Pining ingdeng phokep Sertalin kechok katalon pon along kaprek kaprek ahavar pen kevang atum do kulat nangkachebidun kesoi keret. Lasi labangso akesoi keret akulat along langmepikpik lasi alangli atum aphan lamthe isi arju ponlang. Aphrangsi neli nang-arju ponji lake nangli konat ahavar penlo? Neli ke Deopani Arnam Langpi ahavar pensi kevang. Tangte labangso nangtum akulat lahai ingnar haihai lahai nanglitum kesoi keret ke konat penlo kevan ke? Nangli mena si kechemesemar ma mate nanglitum akaprek pensi kevan? Emena si kesoi netum. Mane la ke ladak la ahavar ke netum Deopani pensi vanglo. Anke emena si kachesemar. Aningkanvang ta nanglitum nangbidunver ma? Nangbidunver. 2015 pen pining an 2024 anlo nangkele. Kedamtang aningkan pen cheprekchet ma, ma tangte pining abangsi asapso cheprekchetlo? Labang ke ahokpet alamlo je chuneng pen mote pining ke eneke 50 years Golden Jubilee amatsi chuneng pen asapso kacheprek ke thekpik hangya. Kedamtang aningkan si kesel ma mate pining abangsi selchet? Thik, kesel abang ke eneke chaman athe pining abang ke jutjedet lang amatsi mane atumi pensi monit ke mane kaulai lang amatsi kesel abang ke aningkanvang ateng he kedam abang ke. Laso kulat ke nangtum ko-an penlo anam ke? Laso arum abhara dukan anam abang ke 700, anke hala phom anam abang 100, anke pangrungpet pen 701. Choro-iklo tangte. Aphrangsi neli nangkarju ponji lake nanglitum konat ahavar pensi kevanglo? Rongkor pen. Baithalangso. Nangtum lapu-an akehelo pen ke nangtum ladak kulat nangkachebidun nanglitum ko-an ale chelonglo? Non amat ke ale do-o-e lang. Nonsi kecheng lang ma. La nangtum mena si kachebonai saidelo ma la kesoi keret lahai aputhak ke? Emethang si bonai angselo. Lahai anta kibu ya ta. Tangte ili Karbipimar atum lapuson kesoi keret aphai jumpik lang ma? Penang dolo. Ake-ong si onglo, pining pen an ke dukan along tin ta son si onglo. Kalang ma. Choro lonte. Tangte nanglitum lahai kesoi keret ke nangli mena ma mate mane alongsi kecharlidunlo? Emena lo, neli hem apinso atum si kesoi. Ne hem asor si. Nangli atum abang ta charlidunbom amatsi thekthubinlo. Nangthanponbomlo. Pare jo charli pusi klemonbomlo. Tangte choro-iklo de. Dak thekponlonglo. Ili so-arlomar atum sitame emethang ekeng kecharjap aphan ke lapuson asai sitame klempon pulo tangte ili mena ekeng kecharjap aphan varsai do. Lasi ili so-arlo atum sitame kabor-i ason dopik, eson sonnidet kali. Si neli nangkarju ponji lake nanglitum konat ahavar penlo? Nelitum ke West Karbi Anglong lapen neli rong ke Baithalangso. Rongkor pu nelitum arong ke Kramsa arong. Tangte nanglitum ladak aningkanvang ta lapuson kesoi keret ahoton abeleng nanglitum dak nangbidunver ma? Kalang ni pining pen an neli 4 years lo ladak ma. Ladak nangkebidun. Kechojor cholang kesoi keret along. Aningkanvang pen kacheprekchet ason do ma nangli? Mane la kenang kenang ne pining abangsi bisi nangchet ma mate kedamtang aningkan si abisi kenang lo? Lapulo, chojor cholang ahormu abang ke kedamtang aningkan si nangchet, pining abang ke asap o. Non kedamtang an abang ke pulo nanglo nangnelo. Jo. Tangte la nanglitum nangli mena si kachibu ma mate kaprek pensi kevan? Nelitum abang ke mena abang ke buthek theni lasi neli wholesale si kachovan hadak pen. Pai gari vanpo ladak nangchojordunpo lason ya. Choro-iklo pachini apot. Pulo, Lahai asai ke choklem therak nangne lasi, un-an abangke methangsi thekthotji lasi chobor-i nangji. Lahai chojor cholang punon, ajat asai punon, sakuri asontin abangke sakuri mat ke long-et-e. Lasi methang chobor-idunlote asap o ke ledunpo ilitum Karbi akhei atum ta, lasi kachobor-i abangke kenangsot. Emethangsi charjap nangji, ekeng abang chopathir nangji. Lalo, la-anchotlo neli lamthe ke. Dak Sertalin Katalon along alanglitum ladak kesoi keret hoton, beleng, ingkrung haihai akulat nangkebidun do, lasi alanglitum aphan lamthe isi arjupon la. Nangliphan aphrangsi nangkarju, nanglitum konat ahavar pen lo? Nelitum ke Hamren pensi kevang lo. Amat si dak ha hoton nangkachojordun haihui lo. Ningkan abang ta sonsi kachoklem, ha hoton chojordunbom nelitum ke pu nalo neli. Tangte la nanglitum an mena mena si kachibonai saidelo ma? Nelitum mena si kebu hajat lo. Mena, mena si kebu lo. Apar ke hala abang ta khaldun hala ta nu kaprek si bulo he. Dak asar burat dolang mati hadi. Tumang rapet he. Nihilpo atum dolang hala. Labang khaldun lake. Nahai abang ke hak lo he ha. Mar la. Aningkanvang si kenang ma tangte pining Sertalin Katalon aningkan si kenang lo? Pining abang non si kecheng la mati mat nang-un-e la. Ningkanvang abang te nangbomlo, cheponjokplot lo he. Ador kom kam pen jorbomlo, ponjokplot lo. Pining abang non koson ne non si angbong la mati. Nang ne nang ne thekte la. Nanglitum ladak kulat dobom pen ta nangchebonai ponthubom ajat ma? Lang. Achek amukha lapu chevang ya. Nelitum hadak pen tangte chot vanlo, ma dak si bonaibom nelitum he. Patang an ke dak patangbom, ma chojorbomlo. Choro-iklo pachini apot. Aningkanvang ta do. Pining pen ningkan kethom lo. Tangte aningkanvang pen kacheprek chet ason do ma? Athe pining ke 50 years kechok mati Golden Jubilee. Pining cheprek chepreklo aningkanvang aphan te. Pining chojor cholang ta mesenlo. Arni ta ini, ardin bilo sitame kejor kelang ta me mesen. Non ko ke nang nangsai. Tangte la alon kedo abang ke kedamtang si alon do ma tangte pining abang si alon dochetlo? Alon ta pining si dochetlo, kedo ta la tovar puno lahai dukandari sob kulat anta sob pining si me. Nanglitum la, nangli mena si kethak ma, ma tangte kaprek along pensi nanglitum ke-en lo? La adhek ke mena si kethak, ako adhek abang ke la kiba ason la oibhing along pensi nelitum nangthai. Nanglitum ante ko-an an longlo la dak kulat along ador? Ko-an ansi nanglitum ale kachelonglo? Ale chelong abang ke la Geneva isi alam lahai ason apejor lote isi along 100 lasonsi chelong longlo. Asitin abang ke long-et-e tame 100, 50 lasonsi chelonglo. Chorolo. Kedo pini pen. Nithom pen mane ansi along 50000, 20000 lasonsi do. Ale abang nai ta 3,000 kedo. Kedamtang aningkan si ale bisi kechelong ma tangte pining abang si bisi kelong ke-ong? Ale abang pining si ai chatlo. Aningkanvang aphan te pining abang mechet. Chorolo. Arjupon thuji lake Karbi traditional akulat pindeng sumpot along nelitum puthot arjupon thulang. Havar apre, Howraghat ahavar abang jirpi bai thom acherapsi laso kulat nangpidun, pining kechengsi lo nangpidun. Nangtum mena si lahai kachethak ma, ma tangte along kaprek pensi nangtum kevanlo? Pi la pekok lahai amukha ajahak ehem emena si chethaklo, ajahak abang e bang along pensi wholesale evanlo. Kopi pi ason longponlo ladak ke ha? Kibu a-sweater do lapen pekok pini ampre la lek hiki puta pu, lek tangka puta pu la bai inije si kachekrong ponlo. Ampre la mir lahai ta ajahak e bang aphansi pabulo, ajahak e methanglo, jamborong vankok longponji, pini longponji. Anchot. Tangte nangtum ladak kechengsi nangkebidun ke nangtum ko-an ale chetheklonglo? Non ako bang e ali pu bang e chetheklongle lang, mane atiri an ta cheplengpre lang. La-an me-o-edet la. Chorolo pachini apot. Thulang Karbi apindeng sumpot akulat along. Aphrangsi nangkarjuponji lake nanglitum konat ahavar penlo? Oh, nelitum ke ladak Diphu pen, dak Diphu pensi dokan ke nangkebidun. Methang dak Karbi Anglong lo. Tangte nangtum aningkanvang ta nangbidunver ma? Oh, nangbidun. Aningkanvang ta nangbidun. Kopipi ason longponlo dak Karbi? Oh, Karbi dress longponji lapen hem. Tenene longji, anparke pini long, pekok long, pankok long, jamborong long. Nangtum methang methang tong kachethak ma la jarong, pini lahai pekok hai hai? Kali mane bang ansi kepithak, ansi ako netum bangsi ako kevanthusi, anke wholesale anu thule he, lasi ako netum abang kejor chalo. Aningkanvang ta nangbidunver ma? Oh, nangbidun. Tangte aningkanvang kedamtang aningkan si nanglitum bisi kenang ma, tangte pining abangsi bisi kenanglo? Aningkanvang ta nangkenanglo, sitame pining ta arnisi along abangke ning oiji ason le he, sitame non ta an me-edet ke kali he. Do ke do asap sop he, sitame an me-o ke me-o-e. Aningkanvang pen ta koson iputhekthedetlo, iphrangsi non 3 days dolang mati di 4 days lasi. La iphrang aphan bang abangke puthekthedetlo, sitame patumi pen abangke asap sap damlo. Tangte aningkanvang pen kacheprek ason thekponlong ma nanglihin pen, pini pachini ingtung ason do ma? Aningkanvang pen kacheprek ke do ke dolo, lapulo la aningkanvang ason pen pate keprek ke prek-olo. Tame kevang chengcheng ahut abangke dokan abin abangke asapso ning oipoi ke dole he. Kosonlo ma pu ajatlo, sitame puthot arni pen abang chepaningding chepaningdinglo, anparke atumi along pen abangke 15 lason pen abangke asap sap. Pulo. Pini pen ni ko-anlo nanglitum kedotang ke? Ni phli. Ni phli. Chorolo ante pachini pon. Non ilitum pindeng sumpot akulat alongsi dolo, lasi kedamtang aningkan pen pining ser talon katalon aningkan, lasi alanglitum kulat kebi ko-an kacheprek ma, lasi ko-an kenang ma kenangne ma alanglitum pen le arjupon lonang. Tangte nangli ke konat pen lo kevang ke? To, tangte, nanglitum Karbi Longri Abirta abitung atum pen dak neli along nangkehumri apot neli nanglitum aphan suri suri kardom nangpajir-iklo, kardom. Neli chuning pen langdamlo pulote, chuning la kecheng pen ke pini ason an abang ke chuning abang ke heno, heno-o. Ta pining abang ke pini nithom kechoklo neli dak keba kulat along kedotang, ta pining abang memuchot asonte kethek-iklo. Tangte nanglitum lahai pindeng sumpot konat pen lo kevan ke, methang tong kachebonai ma? Labang ke neli ta collection he, la elong sitin pekok amat ke elong vet kelong la bike. Lasi la along tin si collection neli ta Nagaon do ke suman la power loom ape mokha he. Pen la handloom amokha ke la bang handloom kedo do la baideo atum alongsi humri da. Collection-iklo he. Anvang pen pining ser talin katalon ahut dokan kesel mate kenang memuchot ason ma? Non ako ke chuning mate pining memuchot asonsi chethek-iklo. Pini nithom chok anlo neli ladak kedotang. Pining memuchot ason. Lasi mun akha dolo la penap penap dik abang ke an dose si meji pusi ning thelo. Nangli chorolo ante nangliphan. Tangte nanglitum la nithom lo kejor pen nanglitum ko-an lo kenangtang ke? La kechengsi arni abang ke neli 37, suri 37 lasonsi do. Tame atumi abang ke neli 82,000, 92, suri 92 an ke neli jor-iklo. Ta pini abang ke neli non ako ke lakha longlelang, peda pen non an jor-ik bomlang, non ako lakha longlelang pini abang puthekthe lang. Ilitum Karbi atum ke pini an abangphu bangphi atum abang ke angtan si chongdat dam lason do-ik-olo, pen mek hini pen thekdun-ik long-olo. Lasi ilitum thekdamlo pulote ba langdam parsik damlo pulote ladak ilitum dak methang adim along le ilitum atovar churilo pulote ladak pen ta akereng atovar do-ik-o. Non neli pudam-ikpo la non neli choklembom atovar abang ta me-ik-o, neli ke la hithi kulat along tin si kedun. Lapensi neli osomar chepangreng-iklo. Ba kereng-iklo, kecho kejun pirthe kapaporhe anta lapen iksi neli paporhe-iklo. Lasi lason thakthak si anuttin atum ta ladak malom le pu atovar ite asuk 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 kerengji atovar do-ik-o lang ladak angbong mata. Non neli mate kapaporhe pen angthek kethek-ik longlo, la osomar atum aphan chepapathe longlo, ba chepaporhe longlo asap sabet pusitame lalo ale abang ke. Neli kulat along abang ke ason ason do-ik-o, la Karbi traditional an ke long-ikji he, la aso pen akethe ke anlo jo, je jeneba chepan tangho, pelu tangho, la Karbi ape amung amukha seleng tangho, lahai rumpan, lahai longpon-ikji. Pen jacket saket lahai lo traditional anlo, Karbi traditional ik he. Lahai an ke longpon-ikpo.